Oh, sometimes I can be so excited. I can be so excited sometimes. Ni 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 pfa ni tsaka nkarhi wun'wanyana. Allow me to express myself, to talk any language that I like. You know what I'm saying? Yeah. Ndifuna uthetha isiXhosa kaloku. Ndifuna ubuza lo mbuzo uba nguba othe uThixo ungumlungu? Ngubani othe uThixo ungumlungu? Ngoba xa uthetha, xa uthandaza, thandaza ngeyo language yakho. UThixo uyakuva. Uyakuva uThixo. Uva umntu angene athandaze, athandaze, athandaze siphele isiXhosa, abese uyaqala angene esilungwini, ongasazi nosazi. Uva umntu athi, God, I love you. Give me your cell phone number. Oh my God, you are dangerous. Hey, nina, thetha ilanguage yakho. Thixo uyakuva. Hey, I'm proud of myself. Natinyungubyisa hi mina.